Gɔaa, gɔaa tɛri, malɛ, malɛ. Malɛ Nuɔrɛ kɛl, malɛ bi Nuɔrɛ diaal, malɛ, malɛ bi run wä. Bä lar officially kiɛ malɛ kɛ cieŋ däär. Malɛ kɛ cieŋ däär. Malɛ Nuɔrɛ kɛl. Malɛ kɛ cieŋ däär. When I say malɛ kɛ cieŋ däär, diɛw jɛ, you know exactly what I'm talking about. Share message dan, malɛ, malɛ. Malɛ yɛn ɛ diaal kɔn dɔŋ ti wi̱i̱ kɔn diaal. Malɛ ram mi gui̱i̱ kä Wulaŋ. Malɛ ram ti gui̱i̱ kä India. Malɛ ram ti gui̱i̱ kä United States. Malɛ ram ti gui̱i̱ kä Addis Ababa. Malɛ ram ti gui̱i̱ kä North Africa. Gua̱n diaal kɔn dɔŋ ta̱yɛ. Malɛ. Cä ben kä yɛ, wä bä yɛ ner. Kä ta̱a̱ kɛ message mi tɔt mi bä nyɔm a thi̱n kɛ kɔrɛ. Ni share message dan, gua̱n diaal kɔn dɔŋ la share yɛ thi̱n. Kɛ wä message ɛmɛ mi bä ja̱wɛ, ja̱wɛ jɛ directly kä gaar kɔn kä Bentiu. Cɛ kɛ mi dɔŋ ciɛ nɛn cua gɔaa. Cɛ yɛ ner in diaal mi Nuɔr family, malɛ. Cɛ yɛ ner wi̱i̱ni diaal kɔn dɔŋ ta̱yɛ thi̱n. Nuɔrɛ kɛl. Kɛ nhiam, dhɔran kɛ lew, cɛ ba kɛ mal kä Africa wanɛ, ba ku lar officially, wä ɣän cä ben kui̱ yiëë. Ram mi gui̱i̱ yɛ te mi gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ, cä lar wä ɣän cä ben kui̱ yiëë, kɛ wä ɛn walɛ. Ruɔ̱n walɛ mi ba dignity duŋ Nuääri, mi la te dec, la te kɛ kuut. A wä mi tɛk ko̱r mi tɛr kɛ bi dec bi rɔɔd moc kɛ kuut. But as a family, network dee yɔm mi ci jiäk bia la raar. As a Nuer family, mi te kɔn kɛ kuut, mi ciek kɛ kuut la lar ri dec ni. Ba rɔɔd moc kɛ kuut 1, 2, 3, 4, kiɛ whatever. Ɛn kuut tekɛ kɔn walɛ mɛ. Ɛ wä Nuääri ba kam raar rɛy ri kɛn mɛ. Nuer family, ci yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ luaak Kuɔth. Go̱o̱nɛ ɛ wä ɛn walɛ. Dee dhɔn Nuäärä. Dee yɛn tiɛm ru, tiɛm Jesus mi la rɔ kɛ pay ŋuan. Dee dhɔn Nuäärä dee dhil a free. Dee dhɔn Nuäärä dee dhil a free. Message mɛ, a jɛn kɔlɛ go̱o̱r ɛ wä directly, mi ruac ɛmɛ, ɛn bä ruac kɛ gar, kɛ dämaarɛ kä Bentiu. Kɛ yɛn Nuäär kä Bentiu, la lar nɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl, walɛ mi ca lar wä, mi cɛ ŋɛ ca däŋ dier kä Nathɛr, wä ba dignity duŋ Nuäärä ba reclaim. Kɛl mi go̱o̱rä wä banɛ bi gɔaa kɔn Nuäärä gɔaa kiɛn. Mɛ ci dhɔl kä Nathɛr cikɛ thuk, kɛ wä ba Nuäär ba free. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn canɛ dee gɔaa nyuurä. Jɛn ɛ kula wiee kɛ kä wä gaari Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl. Ci ɛ nyimandan, ni dholi Nathɛr cikɛ dee thuk kɛn kärɔɔdiɛn. Kä te kɔn Nuääri ti kɔ̱kiɛn te kɔn Nuäärä. Kä cuɛ bä wä kä Panda. Kɛ gua̱a̱m mi tɔt jɛn ɔn tämɛ cɛ wä rɛy luɔ̱ɔ̱kä. Min kualɛ lar yɛ yɛn gaar kɔ kä Bentiu cä ŋäcdan ɣän cä ruac kɛ kui̱ jɛn. Ka ruac kɛ jɛ directly, but cä ruac kɛ jɛ ci mi ruac kɛ yɛ gua̱a̱m. Min go̱o̱rä wä bä lar yɛ. Tämɛ Nuääri kä Bentiu. Tekɛ thurä mi ca nyuur cieŋ. Waw, ca lat ɛn tämɛ cär ni kä America. Kä Bentiu ɛ ku resources in South Sudan diaal ku lɛ ben thi̱n. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan te na rɛ yiër kä first. Cieŋ na ni rɛ yiër. Kuan a lɛ protect ɛ UN gan. Kä Bentiu puɔ̱ny ni mi kula dhɔran thilɛ ja̱ŋ mi ci Bentiu. Okay. Bentiu kula dhɔran thilɛ ja̱ŋ mi a thi̱n gan. A ɣän yɛn garɛ kä Bentiu, ciɛ mar guɛy rɛy dɛ gua̱a̱n ni. Ciɛ yɛn ɛ diaal kɔn car rɔɔdun wä nɛ ta̱a̱ kɛl kɛ kum mɛ jiääk mɔ. Mɛ näk ni Nuääri mɔ. Kɔn Nuääri ti kɔ̱kiɛn in tämɛ. Kuɔ cɛ tuɔɔk kä Pangak, cɛ tuɔɔk kä Nathɛr, jɛn nɔn in tämɛ cɛ tuɔɔk rɛy lɔ̱ŋkä. Lar nɛ yɛ wä dignity duŋ Nuäärä ba dhil claim. It's not about IO. It's not about IO. It's not about ram mi ciek kɛ forces nyin kɛ wec duel, ku la Kitgwang. It's not about Beirut. It's not about wur mi cual i̱ Cuɔl Gäkä. It's not about whoever. It's not about Galuk right here. Ciɛ wä nɔ. A wä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri gaat cikɛ dee tekɛ kɛn ni. Now cikɛ wä kä more than 10 years. A buar kä kɔn. A buar kä kɔn. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri buar. Kɔn gaatkun ti la ruac ba wee ruac ni yɛn kä social media ba no ni mɛ ruac duan. Thil gua̱ ba la thi̱n gölä. Ɛn cɛ dee jiɛn i̱ cok kä walɛ bä wut kɛ tiw run bä luny jɔk kɛ wä bä ruac dhɔran bä wä lɛ no. Ku dhɔran tɛ ko̱r. But if I wanted to, mi ti dhɔran mi thilɛ ko̱r thil mi dee mi pil wä ben ti wä däŋ. Ko thil ko cɛ dee mi wee cɛ kɛ ram bi wä lɛl no. I can go. But ko ŋi̱i̱c yɛn ɛ wä dhɔran tɛ ko̱r. So bi latdä kä yɛn gaar kɔ kui̱ yiëër kä ben tiw. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn tämɛ. We decide ɣöö ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä ba free wa. Kä ca bi free kɛ ɣöö ji̱ raan a ɣöö wala ji̱ raan Kitgwang wala ji̱ raan Bentiu wala ji̱ raan ŋa. No. Ba dhil free kɛ ɣöö di. Kɛ ci gaat Nuɔ̱ɔ̱rä gaat ci ca dee dam ni kɛ lia̱a̱ kɛnɛ ɣöö bi na tekɛ kɛn ni rin. Kɛ wee mi ci com mi cɔal South Sudan. Mɔ buar wä kɔn. Buar wä kɔn. Cieŋ kɛ lum ruac ri yɛ tämɛ. Dɔ̱ŋ la yɛn kɔamɛn ni mɛ ɣän kɛ nyalin kɛ dɛn cuaŋ kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Mɛ la nɛ ruac kɛ yɛ mɛ ruac nɛ kɛ yɛ as a family. It's not about party ni kɔn te nɛ. Okay. Ruac nɛ kɛ yɛ about family. Bi Nyadɔw bɛ raar every second. Meri Nyadɔw kɛ wä gar wec Nuɔ̱ɔ̱rä tɛnɛ, wec Nuɔ̱ɔ̱rä tɛnɛ. Ja tɛnɛ. Ci nɛ lɛ ri Nyadɔw tɛnɛ ri kɛ wä tɛkɛ party mi tɛnɛ. Galuk tɛnɛ ri wä tɛkɛ party mi tɛnɛ. Gar mi la kɛ dignity Nuɔ̱ɔ̱rä gar. Ci yɛn gar kɔ kä ben tiw lɛ bɛ jɛ gɔaa ruac. A wä bi kul nyieny yɛn ci tämɛ nyieny yɛn. I̱ ɣaa i̱ ɣöö i̱ ɣaa ji̱ i̱ ɣaa i̱ ɣöö ɣaa ji̱. Gar mɛ ciɛ thuɔ̱k gar wec Nuɔ̱ɔ̱rä gar. Ci ji̱n pul ja̱ŋ cieŋ yɛ kɔn cakɔ ruac kɛ ji̱ kɔn dee muɔɔr i̱ diaal. Ŋäcnɛ yɛ wä ruac lat nɛ kɛn i̱ ram mi nuŋ ji̱. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri bi through like this. Tämɛ kɔn Galukni bi nɛy gaat kɔ päl, bi nɛy do̱r kɔ päl, bi nɛy ti diaal bi nɛy kɛ päl kɛ ciöt wec Nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ nɛy kä America. No, cikɛ ci mi la yɛn anɛ ta̱a̱ ruac rɛy thɔt biɛlä. Ta̱a̱ gua̱a̱m mi ci mi thi̱n thilɛ problem. But my own problem kɛ gaat kɔn te rɛy yiër kä first kä Bentiu. Kä te wuni Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Ci ji̱ ram mi dɔ̱ŋ wi̱i̱ mi tɛɛr ko̱o̱r mɔ i̱ ji̱ ram kumɛ kä Bentiu. Ɣän i̱ car wut i̱ gɔaa. Cä la ni ɣöö rɛy riaak kä Nathir, cä la ni ɣöö kä Maiwut thilɛ kɛ ji̱ kumɛ, cä la ni ɣöö rɛy Lɔpɛ thilɛ kɛ kumɛ, cä la ni ɣöö Pangak thilɛ kumɛ. Min di̱t kɛ ruacdan lo̱ŋ kɔn Lɔw, kɔn Lɔw kɛ kɔn Gawäär kɛ kɔn Jikäny kɛ rɛw. Ɛ ɣöö ni nɛ guic nɛ ɛ ɣöö Bentiu. That is, ɛ liɛn ɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ni ɣän lɔaacdɛ lar wä Bentiu ɛ liɛn. Ŋu ku ji̱ tɛr ku lɛ ti thi̱n. Ni ɣän ran ka jiök dee lar wä Bentiu ɛ liɛn. Mi nyieny kɛ jɛ lɛl muɔ̱n kɔn ciɛ mi nyieny Gaa-jiök kɛ Ja̱a̱ŋ ɔ kɛnɛ Tɛɛt muɔ̱nɛ ciɛ mi nyieny ji̱ Pangak kɛ Tɛɛt kɛnɛ Ja̱a̱ŋ muɔ̱nɛ. Ku ba lar kɛ ji̱ tɛɛr tɔrɔ. Ku ba lar kɛ ji̱ tɛɛr tɔrɔ. Lakin kä yɛ kä Bentiu la cuany ni Pul Jaŋ. A tämɛ Pul Jaŋ kɛnɛ Turuk la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ari buar mi di̱i̱t ga̱a̱c. Kä kɔn ca lar wä walɛ dee mi ti Nuɔ̱ɔ̱rä ba bi luɔc. Kɛ wä di kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ. Ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dee cu cikɛ dee ti kä kɛn ni. Ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dee cu dee kä kɛn ni kɛ wä nyin wut mi cɔal Pul Jaŋ kɛnɛ wut mi cɔal Turuk. Ci la gaat Bentiu, ci la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ku wur jɛ mɛ kuɛn ti nyuur ni kä ni ku yiër in guanan ni ku duaar in guanan. Kuɛ wecdɛ kuɛ lɛ lät. Kuɛ development kuɛ lɛ naŋ kä Bar Ghazal kɛ ɣöö di kɛ ɣöö gat kä ben ti kuk lɛ ji̱. Gat i̱ gua̱r mi te rin ɛmɛ bɛ. Gat ci wec Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ rɔ ben ɛ päl kä. Ci pul ja̱ŋ cɛ dee kɛ lar wä kɛ tuuk ɛŋu mi go̱o̱ri. It's not about Riek Machar anymore. Cia jɛ nyuur. Kɛn yɛn gar da̱rä wun täm. Kɔn a la luŋni mɛ ci nɛ suni la bakɔ ka̱k bakɔ lɛ. Ci nɛ lar ɣän cɛ dee mɛ wä tɛ ko̱r Riek Machar wa tɛ lɔr ko̱r lɔr wec wä ɛ dignity duŋ wä. Kä cɛ lar ɣän nɛ nɛ wä wä ni mɛ ba kɛ wä jɛ nɛ bia ko̱r. No. Ji̱n bä di the same thing bä di lɛ. Ram mi ci lar ɣän wä nɛ nyuɔ̱ri ba kam rar kä duŋ bä rɔ mat jɛ. Ɛn ram mi lar jɛ wä dignity Nuɔ̱ɔ̱rä ba wä thi̱n ɛ walɛ ɛn bä rɔɔdä mat jɛ. A ji̱n Ayuɔ, a ji̱n Pitguaŋ, a ji̱n Gatut, a ji̱n Cuɔl Gäkä, a ji̱n ŋa banɛ ban ja̱l kɛ. Run ni wä wä na wä pa̱a̱t bi kuäär biɛ wä bä wä gua̱l lämi kä. Canɛ gar Nuɔ̱ɔ̱ri canɛ kam lar ɛ rik kä. Ji̱ ram mi te thi̱n ɛ tämɛ jɛn i̱ report te thi̱n ɛ tämɛ share message mɛ kɛ wä bɛ cop. Kä forum ni gar ben ti ɛ ko̱r ruac mɛ lat jɛ kɛ dɛrɛ mɛ. Gar i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri gar kɛ ci lɛl cu gar gar wec guɔ̱ɔ̱r. Tämɛ gar bo̱o̱r cä ca lar kɛn ɣöö jiaat bakä loc. Mëë la gaŋ na mëë dan ci ɣöö lar ni tɔ̱ mal ŋäŋ ŋäŋ mi te na. Tämɛ rɛy lɔkä thiaŋ kɛ wäär ca bo̱o̱r riey nhial. Mɛ te rɛy ruac kɔn thokdan tämɛ dhɔr cɔl kɔ ka ca bo̱o̱r thiaŋ riey nhial. Ca naath piny tämɛ. Wala kum mi diɛn mi ji̱n kä lɔkä. Ɛ kum mi diɛn mɛ bo̱o̱r rɛy lɔkä. Mi go̱r ni a wee cɛ rɔ dee wier wee kɔn tämɛ ci nɛ wee rɛy lɔkä. Cakɔ wä gua̱n kɔn cakɔ wä thi̱n. Ŋu cakɔ go̱o̱r, cakɔ go̱o̱r ben. Mɔ kumɛ. Ŋu wɛ go̱o̱r gat kä Pathai, Pathai thilɛ. Pathai zaatu kɛn ku yam ɛ tuɔɔk wä bɛ bi dee a wee bɛ te thi̱n. Min wa bo̱o̱r Pathai lɛ ŋu. Ani wä thi̱n kɔn ko̱r bi jam. Ci riet ɛmɔ tämɛ ci ram mi kuth ci kɛ jiɛn kɛ luath thɔɔr mi lar wen ɛnɛ i̱ ram mi te kä security mi di̱i̱t ku dhɔr lɔɔk kui̱ lɛ dee mi cä ku thiec tämɛ ji̱n jiɛn kɛ luath ma bo̱o̱k Pathai ɛ bo̱o̱k Pathai kɛ ɣöö di. Kuɔr gua̱a̱p bi dɔ̱ma jiɛn thi̱n kä bi ri̱i̱ŋ ɛ jiɛn kuɔr jiɛn lät ɛ ka̱m mi tɛth ram mi kɛn kä jiɛn ɔ mi ti kɔn te ka̱m mi. Pathai ŋäc jɛ tɛth a wä miɛt ɛn kɛ gal lɔɔkä. Lɛ ciɛ kɛ ca däman wä thi̱n thiaŋ kɛn kä kɔ gua̱a̱mɛ. Täm min tekɛ piny nɛy ni kɔn. Cäŋ ni ram kɛl mo̱o̱ dee rɛy dee. Ŋa kui̱ lar wä nyieny kɔn kɛ nyieny kumɛni. Kä la wa go̱ri ca. Mëë thiaŋ ri nhial budɛ. I mean, nyin ɛ guel kä Laŋken. Laŋken dee di a wä miasin. A wä ci kɛn a la riaw jiɛn kä Laŋken a wä. Kɔn a ben kɔn a rɛy ko̱o̱r. Wä ci a gur a wä. Kiɛ ɛn a force wä ci a gur. But ɛn a mɛ wä ci a ko̱o̱r. Min wä ni day to day. Ɛ ja̱ŋ ɛ bä nuɔ̱ɔ̱rä ba destroy. Ci mɛ cakɛ la kä kɛn ni kä ben tiw mɔ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ni ja̱ŋ la thiec ji̱ ji̱n bä kulɛ wen ni i̱ kap na kɛ ja̱ŋ kä ben tiw ni kɔn bɔy kɛ na kä kɛn ni. Ci kɔn ja̱ŋ kɛ la kan dan kɛ ja̱ŋ di riet mɛ dee lo̱c riet kɛ ni. Mi ci ja̱ŋ a ku jiö ji̱n kɛ luk kɛ mɛ la wiaa kan na kɛ ja̱ŋ ben tiw jɛ nɔn ni tɛn ni diaal kɔn te kä kɛn ni. A pul ja̱ŋ kɛnɛ gar kɔkiɛn a kɛn jɔɔy kɛ kä kɛn ni dee lo̱c riet ram. Ani yɔ̱ŋ i̱ prove right. A jɛn kunɛ lɛ lar jɛn gar kä ben tiw gar. Nɛmɛ cuɔrɛ guic kɛ waŋ Riek Machar. Cuɔrɛ guic kɛ waŋ wur mi cual i̱ Cul Kɛl. Guɛy jɛ kɛ dignity duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Larɛ wä, I am proud to be a Gan Nuɔ̱ɔ̱rä. Dee larɛ wä, ɣän kuändä kɛ luk. Ma jɛ loŋ tɛ lɔcdä loŋ kɛ nhiam bä kɔ larɛ wä, ɣän raan dɔaar mi cɔl i̱ Laŋken bä wee ɣän lo̱ŋ. Ɣän raan bo̱r cä bä lɔcdä bä dɔ̱ŋ. Amin bä kulɛ wä jiɛɛn bä wä kä wä a ɣän Gan Nuɔ̱ɔ̱rä bä lɔcdä nɔm bä dɔ̱ŋ ɣän wä Nuɔ̱ɔ̱rä bä li̱w wä la Nuɔ̱ɔ̱r. Ci wec gua̱a̱th dee li̱w kä ta̱a̱ thi̱n. Mi tɛkɛ mi dee luäŋ kɛ lätni a lar ni jɛ kɛ riet a lar ni jɛ kɛ tetdɛ a A lar ni yɛ kɛ wä rɔ lɛ dhɔlɛ kɛ wä ɣän wä. Ɛŋu ciɛ lar? Ɛ i̱ ɣän i̱ tɛm mi lo̱o̱k Riek Machar. I̱ ɣän Riek Machar ba luɔ̱ɔ̱c jɛ kä wi̱i̱ nɛn i̱ ca rɔ ci. Riek Machar jɛ nɔm te kɛɛl kɛ yɛ kä Jubɛ. Mi ji̱ ram mi te mi lo̱o̱k du Riek Machar nɔ ku wä kuɛ kɛ lar kä thiec mi wi̱i̱ mi wä nɛn nɛ. Ɛŋu ku la jiɛn ni kä Jubɛ bi Riek Machar bi order ni kä Jubɛ. Kiɛ ti ni kä Bentiu ni kä Mayom kiɛ ti kä Lɛr ti rut kɔn ni i̱ tɛm mi lo̱o̱k Riek Machar bi ca bi lo̱o̱k ni. Ni nɔmɔ question mɛ kä ji̱. Mi ɛ duŋ wurɛ mi cua Riek Machar jɛ nɔ ti kä Jubɛ. Ɛŋu ci ku wä bi jiɛn kä Bentiu ɛ te ka tin rɛy first. Rɛy yiëër ca kulɔ lɛl wa cam ni yiël ni. Kɛ kui̱du kɛ wä ci kä juɔc kä ŋa̱t. Kɛ wä ci kä juɔc rɛy wi̱i̱ni ciëŋ. Dee la tëk ɛn mɔ gaar. Mi tɛɛ mi lo̱o̱k ni jɛ kä Riek Machar lɔŋ thilɛ riɛk. Cieŋ kɛ luk mi tɛɛ mi lo̱o̱k kä Riek Machar. Cieŋ ɛ cɛ cok ala wä ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Cä wee nɛmɛ kam mi dak kä Riek Machar a yi. Bi nɛy duun a wä ji̱n wal. Why don't you say that? Why don't you say Riek Machar, Riek Machar? Alif. But Nuɔ̱ɔ̱r ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɣän Nuɔ̱ɔ̱ri ba ka̱m raar kä jɔk Riek Machar. Ɛŋu ci lar nɔ? Ɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ba ka̱m Riek Machar kɛ. Okay, lɛn i̱ kui̱du lat ɛŋu dee kä nyal nɔ Nuɔ̱ɔ̱r? Ci ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Mɛ cual ji̱ Pul Ja̱ŋ ci wee cual ji̱ Pul Ja̱ŋ ni kɛ ciö Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca ilɛ cɔl kɛ ciö Ja̱a̱ŋ. Kä yɛn gar diaal ti la dubat diaal kɔn ti kɔr Pul Ja̱ŋ. Gar ni guɛy rɛy dee gɔaa. Tämɛ mëë ca tuɔɔk gal ti kä ci dholi pan jal diaal kä wä thi̱n. Jɛn ɔ ca gam gal bo̱o̱r ciɛ cakɔ di thi̱n gal cakɔ di wurä. Mi bia na lɛ nyɔl wä jɔk kä ben ci wä kä bɛ kuaŋ a dun. Cakɔ lar wä dhim ni ti Nuɔrä ba käm rar wä. Nuɔri walɛ, walɛ wä na kä kiri ni bi ben kɛ 2026. Ba ma cin lat rɛy Nuɔrä. La jɛ ni wä. Ti ci raan bi tekɛ thier kä Nathir nan wä ba na ba kä wä lä kä Nathir. No, a ja̱ŋ. Ci yɛn gar tekä Jubɛ jɛn a yɛ gɔaa rɛy. Mi ci ram mi tekä Jubɛ tämɛ kä ji̱n tɛkɛ kum mi te ci nɛɛn jɛ tämɛ. Wä yɛn kɛ i̱ ba ram mi woc. Position biɛ lɛ ŋum thilɛ ji̱ ci muɔrɛ. Yɛn gar kɔn tekä Jubɛ jɛn a yɛ gɔaa rɛy. Position biɛ lɛ ŋum. A wakɔ a puɔny tämɛ ni pastor i̱ bakɔ ja MP ni i̱ kɛ wä bik nyieny kɛ Lɔw, kɛ wä bik nyieny kɛ Gawäär, kɛ wä bik nyieny kɛ ji̱ Nathir. A gar rɛy buar mi te di̱t ni. Kɛ nɛy di kiɛn kɛ nɛy di kɔn ca kul juɔl kä Nathir kä tɔ bi wä represent ala MP tɔ wala kɛ gaat ti kual bo̱o̱r tämɛ kä Pathai kɛ riey nhial tɔ bi wä represent kä Jubɛ tɔ. Kä ji̱n mi ni wä bi la MP ciɛ ku ca understand ji̱n. Ciɛ liŋ. Ɛ wä ji̱n ba cɔl honorable. Ciɛ liŋ ji̱n. Ku la wä mi wiaa lat ɛ wä kui̱ bakɔ yɛ bä jiäk kä Jubɛ. Bakɔ yɛ bä jiäk kä Jubɛ. Thilɛ biɛ ŋa. Ni wä ni kɛn ma lɛ ti jɛ jiaak la ŋa̱ŋ na mal, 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 mal. Kɛn takä bä nuɔrä. Nuɔr kan puɔr ko̱r jam. Nuɔr ɛ wä ca wi̱cdɛ kuat imal, imal, ɛmɛ wä tɔrɔ imal, iriŋ kä Jubɛ imal, iriŋ ŋɔl imal, imal, mal ŋukä. Mal kɛ te gaat kä kɛn ni. Tɔ yɛn dhɔl ti kɔn dɔŋ ti kɔn Pul Jiɛŋ. Kä Bentiu. Yɛn a jɛ gɔaa rɔy. Kɛ wä kɛ kɛn yi la wä ko̱o̱t. Kɔn cakɔ lar wä Nuɔri cä bi ku walɛ. Ŋuɔ̱t wä kɛ thuk. Ku bi ja̱ŋ bɛ lɛn lɔ jiɛ lɔ. Mi ba yɛ kulɛ lɔ päl kɛ kulɛ lɔ jɔl. Duɔ̱ɔ̱p ɛ bi Nuɔr ciɛ tämɛ gat bo̱o̱r cɛ, mɛ cä ruac ɛ kɛ tial. Lɔcdɛ yɛ tɛth. Kɛ muɔr rɔl nan tɛkɛ. Kɛn lar wee walɛ wec go̱o̱r ciɛ bɛ luaak. Wec Nuäärä bɛ luaak. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy kɛ ran. Thilɛ kɛ wa̱a̱ mi go̱o̱r nɛy bɛ nɛy bi yuɔr mäc. Mäc ba kɛ käp kä ti kä Jubɛ ti. Ani ci ka̱p cäŋ kɛ kä yuɔr. Ani ci ka̱p cäŋ kɛ kä wa̱a̱. Gat go̱o̱r ciɛ bi ka̱p bä gua̱a̱ bä kɛ thil in ja̱a̱. Kɛ gat kɛ thil in jäŋ kɛ kɛ. Thil mac mi go̱o̱r kɛ ran ni nɛy kɔn la wä. Tëëkɛ ram mi nöŋ dämac dämac ni kuäär. Ni ji̱ ram ŋäc ŋɔak di tämɛ cia wi̱c jakä ɣöö ja̱a̱ŋ a cuk kui̱ ɣän nuɔ̱ɔ̱ri cɛ wee ɣän tëëkɛ ram mi nöŋ dämac mäni lɛt. Lɛt mi ɛ jiök ɣän ɛ nöŋ ji̱ dämac ɣän ɛ cam bi wee. Yɛn ɛ la ruac inɔ luee rɔɔdun. Yɛn ti cä yuk tëëkɛ ram mi nöŋ duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ ci kuan cɛɛr a liŋ tämɛ yio̱w yɛn la cɛ cu jam yɛn mi ŋa̱r a dee bi cɔl ɣän ɛ ji̱n plan ɣän bä nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ŋa̱t ɣän bi cu ɣän kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r bi wec nuɔ̱ɔ̱r bi ɣän ŋa̱t ŋa̱t bi yio̱w. Kɛnɛ wä ba i̱ kaŋ ba i̱ moc rɛy moc da̱rä ci mɛ lä rɛy kɛ kɛ to̱l ciɛ. To me the answer is no. Mɛ cä ruac kɛ gar bo̱r ciɛ thiaŋ. Yɛn ɛn täm bia ji̱ raar cɔl bo̱r nɛ bɛy mukä. Bi nɛ käp kä ja̱a̱ŋ. Gat min go̱o̱r nɛ kɛ ruac. Ci ɣän min dee lar yɛ mi ji̱ ram te gui̱i̱r raar ŋa̱c jɛ wä wäär ɛn täm kä North America. Kɛɛliw Canada kɛnɛ US. Wala wä mi ji̱ ram te gui̱i̱r täm. Gar ci ta̱a̱ cu gar wä banɛ nɛ kɔn banɛ min go̱o̱r kɛnɛ kä kɔn. Ram mi wec a wä yuɛt däma ɛ yɛn go̱o̱rɛ kɛ forget about ram wä. Mi go̱o̱r kɔn nɛ a wä banɛ kɛ support morally kɛnɛ wä mi tɛk ram mi ca moc kɛ buɔt a ci lɛ ci mi la lat ni ciɛ. Ram mi ca moc kɛ buɔt waŋ ko̱o̱r kɛ wä mi wɛ tɛr wɛ tɛr i̱ piny i̱ ci nuɔrä ram ci lɛ lɛ bi li̱w baŋ lɛ. Kɛ wä thil duel wan mi naŋ ni ci. A jɛn lat dan nɔmɔ rim. Jɛn lat ëë lat dämɛ ta̱a̱ kui̱ yiëë. Kä ŋa̱c jɛ jɛn lat nɛ di nɛmɛ jɛn lat da̱a̱. Ɛ ɣän ram mi wä bot jiɛk kɛ ɣöö nɛnɛ kuɛ däŋ i̱ nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ reclaim. A ci lɛ rɛ li̱w kɛ bä. Ɛ lat da̱a̱ jɛn ɛ naŋ kɔ kɔɔr raar kɛ ji̱ kɛ naŋ kä Australia, kɛ naŋ kä Canada, kɛ naŋ kä Europe, kɛ naŋ kä United States of America. Kɛ ɣöö cäŋ nan bi ja̱ŋ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. A cɛn ji̱ ram nan bi nuäär. Jiɛ tɛɛ nuäär mi cak bär. Kɛ ɣöö kuɛ dignity du kuɛ protect. Ram a ci li̱w ci cɛn ni kɛ ko̱r yuac. Mëë thilɛ ram mi ci ma respond. Ci nɛ jaŋ rɛw cikɛ bi li̱w däär. Jiɛn a diɛn kä yuac wä kuak lɛ naŋ guam cɛ duel wä cu nɛ jaŋ rɛw cikɛ bi li̱w. Kɛ ɣöö ken kɔr mal respond. Nɔmɔ rɔ cɛ nyɔk. Raan ci li̱w kɛ wä ka̱n buɔt i̱ yɛn. Ti kɔn la yɛn kɛ buɔt kɛ wä buɔt mi lo̱nyɛ, buɔt ma mi lo̱nyɛ, jɛ la nä raan. Cäŋ yɛ mëë cikɛ, mëë ca jɔc, mëë ca käp kɛn, mëë kual wä naŋ kɛ buɔt mi cam dɔ̱ŋ dee raan buɔt ɛ wä yɛn thi̱n. Cu nɛy da̱ŋ rɛw ji̱ wä li̱w däär. Nɔmɔ rɔ cɛ nyɔk. Ma ci kɔn la ti la yɛn kɛ buɔt. Cä ko̱diɛn. You don't need United Nations, you don't need ŋa, UN, you don't, no. Min go̱o̱rɛ ji̱n, ji̱ ram mi te raar, mi ci Kuoth inaŋ raar. Mi wiaa kɛ lɛl kɛ channel mi gɔaa mi kɔl a lar wä la̱th in kɔn guak kɛn. Bɛ tekɛ nɛy ti ba rɔ̱diɛn jakä nɛy ti lat ti mi bi ciek kɛ duŋ Red Cross. Ram mi doctor, ran kɛ luk ciɛ doctor. I have nothing. Thilɛ mi ŋa̱c yɛ kɛ duŋ duel wal whatsoever. But bɛ te ram kɛn mi gan nuɔrä mi ma doctor. Mi bi mi ŋäc wee buɔt dee yiɛn di. Ram bɛ jal kɛn bɛ ji̱ ko̱o̱r wee di kɛ wee ram mi wa moc buɔt bɛ buɔt dee bɛ yiɛn. Lakin mi la yiɛn kɛ buɔt ba ji̱ kä ji̱. Ku ram ɔ dɔ̱ŋ ŋäc ni wee buɔt dee yiɛn ni lakin thilɛ resources, thilɛ yio̱w, thilɛ mut, lakin yio̱w bikɛ ben kä ji̱. Cɛ ram mɛ kui̱ wee buɔt dee yiɛn ni mi. Mi ta̱a̱ rial kɛɛl bä rial kɛɛl gɔl kɛ. The same thing mäni ji̱n. Ko wal ca lar dignity duŋ nuɔrä ba dhil lɛti ba dhil reclaim. Ti yɛn ji̱ tɛɛr lɛmɛ jɛ ruac mɛ gɔaa. Whether kuan wär kä ji̱n kuan tɛɛr nuɔrä kiɛ ji̱n ja̱ŋ lɛmɛ gɔaa ruac mɛ. The choice is yours. Bi lar ji̱n wä yes duɔk kä Junub ɛ te mal kiɛ bi lar ji̱n wä Junub thilɛ mal. Banɛ wä gua̱a̱k go̱o̱r kɔn. Ci Nuääri cikɛ dee dɔ̱ŋ kä refugee camp. No. Wec Nuääri tɛkɛ wuni. Mëë yɛr kɛ kɛn mal ti mal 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 ŋukä. Mal a bɛ after ko̱r. Mɛ te South Sudan cɛ ben te mɛ ci wä ci nɛ di 2 point something million yikɛ li̱w. Ka̱m ran wä Sudan. Mi ji̱ ram mi dee ŋä contact direct with the right dial la ti. Mi ji̱ ram mi te raar kɛ problem. Ŋäc yi Facebook dä. Ŋäc yi WhatsApp dä. Mi ku yiëë go̱r wɛy mi duŋä yɔ duŋä contact kɛ. Ɛn cia lar wä bä Ramadan. Mɛ ta̱a̱ ruac in tämɛ cä nɛn kɛ. Ta̱a̱ ruac in tämɛ cä nɛn kɛ bä. A jɛn kɔɔl a cäŋ lär kɛ ruac kɛ ku ki̱n mi. Ku cä lar wä wec Nuääri walɛ. Ba däŋ ni ti Nuääri ba dhil kɛ lär. Mi ji̱ ram mi kui̱ agree mi lo̱k ɣöö ci gaat Nuäärä cakɛ dee dak kä kɛn, bikɛ peace kä kɛn, bikɛ li̱w kä kɛn, bikɛ ŋut teti kä kɛn, then you join us. By all means necessary. Nuäär ba dhil ka̱m raar rɛy kä walɛ kɛ 2026, by all means necessary. Ɛ liɛŋ jɛ gua̱a̱ yɛn ji̱ tɛ̈r ruac. Nuäär bɛ criminal ŋa̱t ɛ walɛ ti wi̱cdɛ tɛth nhial ɛ cɛ ji̱ ɣöö tɛth ja̱ŋ bi wi̱cdɛ yɔ̱k. Whether they like it or not. Kä ca bi nöŋ mal. Ba nöŋ ko̱r. Ɣän jɛ message tɔt bi jɛ kä yɛn. But then ruacdä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Di̱i̱t ɛ kä yɛ yɛn gar kɔn te kui̱ yɛn kä Bentiu. Ŋa̱c jɛ tɛk ram te gui̱i̱n tämɛ. Gaat cuɔr wec Nuäärä moc gua̱a̱th. Mëë ci gaat di nöö cä ŋëë kɛn gaat bo̱o̱r cä. Mëë ca guic ɛ kɛn cikɛ nyuur. Cikɛ nyuur. Mëë ca guic ɛ kɛn gaat kɔn lar kɛn ɛ kɛn ji̱ kumɛ la jal kɛ kɛ jɛ telephone. Gaat ɛ wec lɔɔkä. Banɛ li̱w kɛ duŋ jämɛ. Ram ciɛ lar man, okay, cɛ li̱w cieŋ. Ruac ni a bä kɛ gat kɔn ni tekɛ padi. Man an gat kɔn tekɛ padi ca kui̱ ni. Kä tekɛ kɛ pul ti mɔ guanan kä ni rɔ kɔn ti. Ɛn laŋ ken kɛnɛ padi, kɛnɛ padi kɛ pul ti cikɛ nan. Kua lar wä ŋu mi näk kɔn. Mi näk lar kɔn ɛ lo̱ŋ banɛ tɛrɔ. A kɛn jɛn gaat mi rɔl ciɛk. Mi kɔn lɛ tɛrɔ lo̱ŋ. A jɛn ji̱ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak mi la miss kɔn kɛɛl ciɛk. Mi tɛr kɔn ɛ lo̱ŋ. Ɛ duŋ Salva Kiir. Ɛ kumɛ ja̱a̱n. Okay. Mi ji̱n nɔmɔ kumɛ kui̱ jɛ. Kala kuɔth kuɔth mat kä Jubɛ. Mi ji̱n ɛ kumɛ kɛnɛ yɛ. Ɛn wä lam ken pul turuk. Kɛ dhɔr mi cual ɛ pat piny. Ɛn nɔmɔ kɛ liw kɛ wa̱a̱. A wän kä wun piny nɔmɔ ɛ kɔn ti bi rɔ. Ciɛ duŋ Salva Kiir. Mi ji̱ ram mi kam mi wi̱c Salva Kiir, man ɔ ri gua̱t Salva Kiir. Very easy. Ciɛ mi go̱r a mi di̱i̱t nɔmɔ. Ci dholi gaabal ji̱ kɔn ti nyirɔl cakɛ bi bi näk kɛ duŋ ji̱ do̱. No. Wa̱a̱ di mëë yɔ̱t kɛ jɛ mac wä tëë kɛ di wä di ja̱a̱n. Mi ka̱k kɛ jɛ rɔ mi cɔal kuɔth. Yuay mëë yɔ̱t kɛ jɛ mac wä tëë kɛ di ja̱a̱n. Kɛ wä tëë kɛ general lɛ käk jɛ cɔal ɛ thuc ji̱ ni duɔl dhol dhuaar cɔal thuc. Ko ji̱ duɔ̱ɔ̱ŋ area na. Kɛ kɛn nööŋ kɛ kɛn la bä bi ji̱ kɛ lɔk. Jɛn ɛ yɔ̱t ɛ mac kɛ jɛ. Ŋu ka lɔk kɛn kɔn di ni den a rɔ. Ɛn tɛm mɔ bäkɛ kä pa juut ɔ ram mɔ bo̱o̱k kɛ tɛm ɛ dhol tuɔ̱c. Diɛ jɛ mi ciɛ dhol Nyarweŋ. I mean, ɛ jɛn dhol area. Either raan Nyarweŋ, raan Duk County, I mean, bi kɔn ti kiɛ ran wä area mɛ wä Panyibu. A jɛ ram mi no̱o̱ŋ naŋ tämɛ ŋäc nɛ wä ŋa. Kä jɛn bi yiëë kɛ na run bi kɛn kac wä kac ɣän ca ŋäc kɛ na nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋa̱c jiök kɛ na ci ran du. Mi gal lɔkä ci mi te wut cɔl ma gal wa ma yuak. Kɛnɛ dho̱o̱l dho̱o̱l yɛn nan den a rɔy. Ti kɛn ni wur ko̱r. Lakin ca kulɛ moc kɛ wur cieŋ mi ca nuɔ̱ɔ̱ri kɛ bi̱i̱l pa̱a̱m. I̱ bɛ ko̱r bɛ tëë lɔ, okay. Banɛ wä gua̱a̱k ko̱r yɛn. Ko bäkɛ wä bikɛ bi yiëë kɛ lɔ. Ko ŋäc kɛn ɛ gat diaal kɔn jɛn gat lɔ kɛ. But kɔn gat bo̱r cär ci ni lar wä wanɛ gua̱a̱k go̱r yɛn. Rɛy lɔ ci ja̱ŋ rɔɔd nyɔk ci thi̱n. No. The same thing kä Nasir, bɛ dhil tuɔɔk. The same thing kä Maiwut. The same thing kä Pangak. The same thing wä ni kä Bentiu. Jɛn kunɛ lɛ ruac kɛ yɛn. Mi ɛ kumɛ, ɛ beni kumɛ. Ci ruac ɛ dan ɛ la kɛ ji̱ Nasir. Ma jur tämɛ duŋi ci yɛn jam ŋa̱c jɛ tɛ tiap wi̱i̱ wanɛ rɛydun. Ma jur mëëdan ca jiök ji̱n mi ci wä ku tɛm mal. Cɔl Salva Kiir. Jiön yɛn mi cɔal i̱ joint force te a iwuɔc thi̱n te kumɛ thi̱n a kɛ bee kɛ nööŋ math. Cuɔ lo̱o̱kɛ cu Salva Kiir wä nööŋ ni Babul kɛnɛ tɛɛk. In wä ri ba jɔl in in kɛ waŋdiɛn. Ci jɛn in nä ma jur. Duŋ mi ca ruac na liŋ ni dan wä yes a nööŋ ni joint force mi mɔ neutral. Tɛ mi den ma jur ni. Ɛn mɔ wa tɛ nɛy ti luɔk kä Jubɛ ca dee luni Salva Kiir puɔ̱ny. Ci jɛ nööŋ ma jur. Bala wä nɔmɔ is no, cɛ wä ni wä. Wä in wä ri wä. Kɛ 2026 mi nɔk ku bɛ nɔk ɛ wä ɛn wä rɛ mɛ. A part of humanity. Thilɛ jɔ̱ŋ bi ruac rɛy rɛw. Mi Nuäär a part of humanity. Thilɛ jɔ̱ŋ bi ruac rɛy Nuäär rɛw. Bi ben ni kumɛ mi mɔ kumɛ mi ca ci rɔɔdɛ cɔl i̱ ja̱ŋ. Ko ja̱ŋ thilɛ gua̱a̱th banɛ nɔmɔ. Yes. But ja̱ŋ mi wä ben ni ɛ kumɛ mi wä i̱ ja̱ŋ. No. No. Mi kulɛ bi cɛŋ ni da̱a̱n jiäk ni kua ka Nuäär kua lɛ yɛ wä rɛ bi ji̱ kɛn. No. Nuäär ɛ kɛn. Ɛn yɛn gaat kɔn tekɛ bi tiw lɛ wä yɛ ruac kua. Yɛn jɛ ruac mɛ. Kɔn tha̱a̱ŋ Nuääri ci nɛy lar wä walɛ dee mi ti duŋ Nuääri. Ba dhil luɔc thi̱n. Ɛ mi ram wä rɔɔdɛ wä ka jup ci cieŋ ɛ gat i̱ cɛ tɔ war mi ya wä jup wuni. Yɛn a kɔn ruac ɛ la gat lɔɔkä. A kɔn Nuääri. Bia. Kɔn in ɛ ja̱ŋ go̱r. Mëë ca lo̱o̱k kɛn ca kä nyuɔ̱n mi go̱r kɛn ɛ wä kä yuɔc. Jɛn the same thing bi tuɔɔk rɛy Nuääri wal. Ɣän in Nuäär kɛl bia te mal yɛn ɛ kɔn te kä America. Ɣän yɛ ben kui̱ yɛ gat kä kɔn yaw bi wurä. Ba wä go̱r your support. By all means, ɣän gaat kɔn kä ci lɛl li̱w kɛ ɣöö mi ca raan wä kɛ buɔt. A ci lɛl li̱w kɛ ɣöö thilɛ mi naŋ jɛ mi guɔ̱r ciɛ cieŋ ni mëë ci tuɔɔk kä yuac rɔɔdɛ ci nyɔɔt tuɔɔk. Nɛy te ca bar mi kual wä naŋ kɛ kɛ ɣöö thilɛ mi yɛn kɛ buɔt kiɛn cu nɛy da̱rɛ wi̱i̱ ɣöö li̱w däärä. Cɛ gɔaa nɔ. Kä ram mɔ li̱w mɔ li̱w kɛ ciötdan, li̱w kɛ ciöt Galuk, li̱w kɛ ciötdu, li̱w kɛ ciöt Gankä, li̱w kɛ ciöt Gankä. Kä nɔmɔ la̱tdan kɔn nɛy te raar. Ruacdä bi cuɔ̱ŋ nɔ, Nuäär ɛ kɛl, banɛ jiɛk kɛ ni̱n kɔ̱kiɛn, ɛ wek kɛ wä nhiam. Ɛn bia tɛm.